Cai mah, oh, mémén cangé. Oh, mémén cang uling Tabanan. Uling Tabanan mémén cang. Udah, udah, coba dulu cerita cang mémén. Nah, kalau kacang ditu kéngkén orang. Wih. Mita, aruh léak. Kemarau ké ngenah ku? Aruh léak. Kija lasan. Makan alu, nyama tonyo. Léak lasan alu tonyo to ada di Tabanan. To ada. Au. Ya, bener aja to alu. Do nak kéto kéwala nak do jegég-jegég go tulis nah to. Kéné PKK jegég-jegég né uling jam kuda mapayas? Hah? Ini uling jam kuda mapayas PKK? Sing nama. Adi. Cang jam tengah kutus dini sing ada nyén. Beli tengah kutus di PKK jam 5 mau mapayas. Mapayas ah, jam 5 sih. Jam kuda? Jam 3. Jam 3 mapayas mungkin. Nggih, ini ratu. Ini cak liya nu mapayas jam 5, sing kan dini jam 9. Nah kan masing-masing tuh. Soalnya nak degene demen raga ngayah. Ngayah dini demen arti tuh. Demen itu aja. Iya, demen ke dini bawa pesanggera, ada kopi, ada jajo gitu. Betul nak man kopi cak jajo. Macam jajo. Cak ni beli. Dijo. Itu. Dah nak di warung beli nak beli tu. Bukan nak di tu man gratis tu. Oh, sing jek itu kalau tu demen raga ngayah, kéngkén beli. Sot mutung makonyak situ. Bener kéngkén. Iraga dari parak kan ini ajak dah dua. Parak tu pindah ke pak, kéngkén patut di pak segitu. Pak situ. Oh. Sing dadi koh. Linggih Sang Maraga Nata. Karya magejaran. Bener misi macaru. Oh, kita luwih ni tu karya ni. Bakti kita aja kan kita Sang Hyang Widi. Bener. Ini bejani bakti ni banyak kan ini. Saja-saja tu beli. Bahwa ni kita Sang Maraga Nata panjenengan tu. Bener. Situ nunggalin kesatria kelawan. Oke. Oh, ini kan ada pekerjaan gitu ni. Sing baris malu. Oh, baris. Situ itu nunggalin kesatria kelawan yang Brahmana. Bener. Manunggil berada siki. Nata pandita merta wisya ikanang gumi. Wih, artine? Yen raja sing misiang gumi, sing misiang gumi, kembung. Bener.